Kasım ayın 8-indä nişannanêr Ayozlu Dmitriylerin günneri. Bu data en önemli gagauz halkına deyni. Dmitriy günündä ayırêrlar koyunnarı çobandan da getirerlär onnarı evä. Çorbacılar ödeşerlär çobannarlan da vererlär kurban, kim taşır Dmitriy adını. Kasıma karşı Gagauziyada nişannanêr gagauz şarap yortusu. Festivalä gelerlär musaafirlär diil salt bütünnä Moldovadan, ama da aşırı devletlerdän. Gagauzlar bütün üreklän festivalin pay alannarını konuklêêrlar şaraplan, bulgurlan, türlü mancalarlan hem fırından kıvırmalarlan. Gagauz halk imekleri anılmış hem daatlı. Şindän çok yıl sıradan maasuz Komrat kasabanın meydanında geçirilener büük halk yortusu. Burada herbir küü gösterer kendi adetlerini musaafirlerä hem avtonomiyanın yaşayannarına. Bu adetlär kaldılar bizä dedelerdän. Biz, Kıpçak küüyün kultura evi, pay alêrız Kasım yortusunda, şarap yortusunda Komratta. O zamandan beeri, nicä çeketti bu yortu bakılmaa. Her yılın geleriz kendi tertiplerimiznän, kendi evimiznän. Ama bu yıl evi getirmedik, kilimleri getirdik. Angılarını insannardan, bütün küüdän, angısında kimdä ne bulduk, hepsicini getirdik, donattık, gözäl olsun. Başka küülerdän alt kalmayalım. Gösterecez büün bir gözäl bir düün adedi, angısının adı Goda. Nicä kızın evinä geleceklär svatular, da ne olacek o evin içindä? Çiizlemektän, para toplamaktan, el öpmektän, hepsicii sıra vardır. Nicä olurmuş evel vakıttan, hepsiciini gösterecez. Bu istoriyayı neçin isteeriz göstermää? Hepsicii adetlär, düün adetleri olurmuşlar taa çok güz vakıdı, açan şarap olurmuş. Bizim büünkü gündä şarap yortumuz Kasım adetinä dä baalı. Ani hiçbir yortu geçmäzmiş şarapsız. Artık bu vakıdadan şaraplar kaynarmış, durulurmuş. Zarzavatlar, meyvalar toplu. Evin dolayını donaklı, tertipli. Kızları da var nicä artık evermää. Tradiţiyadan kaarä biz getireriz türlü master-klasları. Büün biz gözlemä yapacez hem dä samagon kaynadacez. Master-klası götürecek iki-üç insancık. Birisi amuru açacek, birisi dä kauracek. A samagonu da bizim maasus adamımız. O tertip diil pek ölä evelki, ama nasıl yapılêr o, çeketmedän sonuna kadar. Bu samagon yapılêr diil sade üzümdän, ama eski şaraptan da. Ani harcanmasın. Peki o şarap artık içilmeyecek, ama taa islää durêr, tutêr kendini, iişimemiş. Onu kaybetmemäk için ondan samagon yapêrız. Da genä kullanêrız sırasıncasına. Biz bu adetleri, evelki adetleri savaşêrız üzä çıkarmaa. Çünkü onnar başladılar birazcık, birazcık unudulmaa. Da biz onnarı göstereräk, genç evlat boyları alsın kendilerinä örnek, bilsinnär bizim istoriyamızı, kulturamızı, unutmasınnar. Onnar da sırasıncasına kendi uşaklarına, unukalarına sora annatsınnar, göstersinnär. Beki dä kullanaceklar kendi evlenmeklerindä dä bunnarı hepsicini biz gösterecez. Gagauz şarap yortusu, bu bir meraklı, gözäl güz yortusu. Gagauziyanın agrar bakannıı her yıl pay alêr yortunun geçirmesindä. Festivalin süresindä en ii şarapçılar ödülleri kazanêrlar. Награждается коллектив предприятий ЧГЛ «Прим», занявший третье место в номинации «Лучшее винодельческое предприятие Гагаузии» на фестивале вина «Гагауз шарап ёртусу», руководитель Червин Георгий. Награждается коллектив предприятия «Тамай Винекс», занявший второе место в номинации «Лучшее винодельческое предприятие Гагаузии» на фестивале вина «Гагауз шарап ёртусу». Руководитель Топчу Пётр. Первое место в номинации «Лучшее винодельческое предприятие Гагаузии» на фестивале вина «Гагауз шарап ёртусу» завоёвывает коллектив предприятия «Казаяк Вин», руководитель Флорика Виктор. Festivaldä pay alêrlar genç şarapçılar da, angıları kullanêrlar evelki tehnologiyaları şarap yapmasında. Приехали мы в Комрат. Это моя, наверное, маленькая вторая родина. Мы приехали из Тараклии, Чумай, село Виноградовка. Biz geldik Komrada, bu bizim küçük vatanımız. Geldim Taraklı dolayından, Çumaydan, kardaşımnan. Biz ikimiz yapêrız şarap, eni tehnologiyalara görä. Savaşêrız yapmaa pak şarap, katmadan bişey. Bizim şaraplar benzerlär ev şaraplarına. İsteeriz deyni bizim şaraplar olsunnar tatlı hem içilsinnär ilin. Biz Evropa standartlarına görä savaşêrız eni şarapları yapmaa. Nicä Frizante İtaliyadan, Orangeline biyaz şarap, pek kokulu. Yapêrız nicä tatlı şarap, ölä dä kuru. Biz hep bir pay alêrız türlü şarap sergilerdä. Sanêrım, ani büün dä gün geçecek pek şen hem üüsek uurda. Нежных, лёгеньких вин, приятных. Очень часто принимаем участие в различных выставках. И я, конечно же, с удовольствием, когда узнал, что в Комрате будет День вина, и я понимаю, что у меня здесь много друзей, и я здесь, наверное, всё-таки как дома. Поэтому даже сейчас я понимаю, что мне здесь очень комфортно и уютно. И, конечно, я надеюсь, что сегодня будет весело, очень так комфортно, здорово. Yıl-yıldan festival genişleder kendi sınırlarını. Komrat dolayın yaşayannarı bütün üreklän pay alêrlar yortuda. Bu büük milli festivalä koyulu çok yaratma kuveti. 130 usta bütünnä devlettän geldilär göstermää kendi yaratmalarını. Herbir usta savaştı göstermää kendi unikal yaptıklarını. Hep ölä meydanda vardı fotozona, zona, neredä gösterärdilär master-klas hem ev şarabın yapılmasını. İlkin lääzım amur çekettirmää, amuru, ilkin unu şey yapêrsın, suya koyêrsın, ılıcacık suya. Sora drojdi yımşadêrsın o suya. İlkin drojdi yımşadêrsın. O drojdi yımşadıynan unu karıştırêrsın, taa kızıyınca. Sora yuurêrsın o amuru. Yuurêrsın. Nicä ekmää deyni. Ekmek fırına pişirmää deyni. Ekmek imää deyni. Sora o amur kabarêr açan. Kabarêr. Ondan sora var nicä gözlemä yapmaa. Bu boş gözlemä. Peynirsiz, bişeysiz. Ama peynirlän dä var nicä yapmaa. Yazıp ölä koyêrsın te bölä yarısına, kapaklêêrsın. Da te ölä bastırêrsın kenarcıklarını. Hem üstündän bir-iki erdän dä hazır olêr. Gagauzlarda var bölä adet, ani herbir yortularda, herbir sıralarda bölä gözlemecik yapılêr. Ya peynirlän yapılêr, ya sade gözlemä, boş gözlemä. Bizim şaraplar anılmış bütün dünnedä. Şarap festivalin neeti yapmaa bu yılın çıkışlarını hem tanıttırmaa insannarı eni şarap mallarınnan, angıları bitki yılların içindä halklararası hem dünnä sergilerindä çok ödül kazandılar. Bu söleer onun için, ani Gagauziyada bilerlär yapmaa kaliteli mal, angılarını notalêrlar başka erlerdä. Bu yıl festival topladı en meraklı hem gözäl, ne var Gagauziyada. Bu halk imekleri, daatlı şaraplar, şen oyunnar, gagauzların erli koloriti bramadı bir dä pay alanı ii kefsiz. Büün ölä bir büük yortu, ani uje sayılêr bizim o gagauzun adeti. Her yıl yapılêr noyabr ayında. İsteerim sölemää, ani pek islää, ani bizim bu insan, gagauz insan bu yortuyu getirer bütün ürektän. Neçin yapılêr bu yortu? Zerä o bereket dä toplanêr, onnar, insan savaşêr açıklamaa kendi, burada göstermää kendi produkţiyasını. Da te büün şarap yortusunda var ölä adet, ani insan daatêr, gösterer, da sanêrım, ani buna lääzımlı olsun, lääzım olsun her yıl bölä gözäl büünkü gündä. Çok beendim. Bu yıl çok gözäl oldu. Kutlêêrım bu yortuylan hepsini halk gagauzları. Saalık onnara, kısmet. Çok gözäl yapmışlar yortuyu, şarap yortusunu. Anılmış olsun her yılın. Gagauz insanlara şunu söyleyebilirim. İyi ki varsınız. İyi ki böyle bir şey yapıyorsunuz. Çok güzel bir şey bunlar. Ve sizleri çok seviyoruz. Biz sizleri artık Türkiye gibi görüyoruz. Zamanında Stefan Topal'ın Süleyman Demirel'in söylediği gibi, biz tek milletiz. Biz beraberiz. Bän geldim Kongazdan. Pek beenerim, ani bu gagauzlarda bu yortu var. Kasım yortusu, şarap yortusu. Koy ileri dooru olsun, taa gözäl, hepsinin, taa çok insan olsun, gelsinnär, başka erlerdän dä görelim, herbir memlekettän nasıl olêr. Hay tutunalım kol-kola, çekelim bir gözäl oyun. Ya bakalım. Hop, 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 hop. Hey! Teklif olêr sofraya, toplanmaa, konuşmaya, gençleri kutlayalım, onnara sevinelim. Gelin, dostlar, oynayalım, kol-kola tutunalım, yapalım uzun çevrä, olalım biz şenniktän. Sadıçlar dua eder, ilk lafı onnar söleer. Koparsınnar hepsicii, güvää öpsün gelini. Gelin, dostlar, oynayalım, kol-kola tutunalım, yapalım uzun çevrä, olalım biz şenniktän. Kaynata şarap döker, herbir sofradan geçer. Kayınna pek seviner, hepsinä çok saa ol der. Gelin, dostlar, oynayalım, kol-kola tutunalım, yapalım uzun çevrä, olalım biz şenniktän. Svatu svatelän oynêêr, baaşışları oynadêr, toplêêr para deerlär, zenginlensinnär gençlär. Gelin, dostlar, oynayalım, kol-kola tutunalım, yapalım uzun çevrä, olalım biz şenniktän. Bakmadan yaamurlu havaya, günün ikinci payında insannar daalışmadılar. Avşamnen ii muzıkaylan ilerlettilär yortuyu. Onnara deyni sţenadan çaldılar nicä anılmış gagauz artistleri, ölä dä başka devlettän artistlär. Şarapçı Beres! Hadi, hadi, hadi! Veseley, veseley! Güneşlän kalkêrız biz çoktan barabar. Pek gözäl dolay olmuş sıcak havalar. Dädu okuyy almış, mazaya gider. Dädu mazadan çıkêr, genä bıyıını siler. Hem türkü çalêr. Hadi! Bän beenerim şarapçı, gözäl şarapçı. Bän içerim şarapçı, tatlı şarapçı. Bän beenerim şarapçı, gözäl şarapçı. Bän içerim şarapçı, tatlı şarapçı. Hadi, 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 hadi! Sabaalän çiserindä dermennär durêr, şıralar durup akêr, üzümnär toplu. Babuk lisedän geler, däduyu arêr. Dädu mazadan çıkêr, genä bıyıını siler. Genä buyurmuş. Hem türkü çalêr. Bän beenerim şarapçı, gözäl şarapçı. Bän içerim şarapçı, Hadi saalık Allah versin. Hadi, hadi, hadi. Hadi, hadi, oglannar. Bän beenerim şarapçık, gözäl şarapçık. Bän içerim şarapçık, tatlı şarapçık. Bän beenerim şarapçık, gözäl şarapçık. Bän içerim şarapçık, tatlı şarapçık. Hadi saalık Allah versin, dostlar. Taşıyınca, taşıyınca. Hop, hop. Üzüm güleriz, şarap içeriz, şarap içeriz, işä gideriz. Bän beenerim şarapçık, gözäl şarapçık. Bän içerim şarapçık, tatlı şarapçık. Saalık Allah versin, tatlı şarapçık. Saalık Allah versin, saa olun, var olun.